Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no muaj ib tug me nyuam ntxhais Hmoob Vaj tuaj la dej tom Naj Khoo, kev tsheb fais, qaum kev tsheb fais tom nej na. Nws poob rau hauv no lawm hmo no, ces ntshe muab tsis tau li na, ntshe tag kis thiaj muab tau xwb na. Lawv hais tias tus me nyuam no yog niam Saub, niam Saub Vaj tus no na. Poob rau hauv no na, poob rau hauv lub nkoj los nram no los rau ntawm no na, poob kiag qhov no na. Niam txiv kuj tsis nyob tas thiab, ces lawv tuaj rau leej tuaj ob tug me nyuam tub plaub tug me nyuam ntxhais na, kam poob ob tug tab sis Nplog los muab tau ib tug me nyuam ntxhais ces tus ntawd ploj hauv ces Nplog mus vos ob lwm peb lwm tsis tau na, tas li lawv hais na. Ces poob rau qhov tob tob no na, tam sim no na, sawv daws yeej tuaj saib tab sis mas tsis muaj tus tuaj pab tau li na. Twb hu rau kub phais lawv thiab, kub phais lawv tsis nyob los na, lawv tawm mus kev deb sab nraud na. Ces cov me nyuam yaus tuaj zaum cuag cas li no xwb na, tuaj zaum cuag cas no na. Khuv xim kawg nkaus lawm tsoom phooj ywg sawv daws na. Sawv daws yuav tau hais tej me tub me nyuam kom tsis txhob tuaj da dej deb no na. Poob li no ces yog ib qho kev phom sij tshaj plaws na. Sawv daws txaus hlub thiab txaus ntshai kawg nkaus na. Ob tug yog tus no na, ob tug tom no na, lawv plaub leeg rau leej ces pais tsev lawm, ob tug ces tshuav plaub tug no na. Ob niag no puas yog, niag no puas yog nej tus niag ntxhais no? Niam Saub Vaj los? Niam Saub Vaj puas yog? Lawv pab mam khub cov no na, cov tuaj da dej na. Poob hauv na. Sawv daws tuaj tsaus ntuj li no na. Tsaus ntuj li no lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces poob lawm lauj. Cov me yaus ne, yaum kuv tus thiab kuv tus ces kuv nyob ces kuv tsis pub tuaj. Poob ob tug Nplog los muab tau ib tug, ib tug ploj hauv lawm ne. Tsis yog, kuv tus mas kuv yeej tawv, kuv tsis pub tuaj xwb. Yog rho pas los kuv mas thiaj li xwb ho. Txawm yog li koj hais tias poob, yog tawm tuaj thiab mas zoo tsis zoo tawm yog yus tus thiab ha ib chim na tsov tom na. Koj puas yog? Tuaj coob npaum no mas yog poob mas poob coob thiab os. Pab rau ces txhob muaj Nplog pab ces koj tes ob tug thiab peb tug peb tug li. Kuv txhob qw Nplog pab ces koj tes ob tug thiab peb tug ces nyob rau. Tsam no mas saib ua cas lawm. Tsis muaj ib tug hais tau li, cov me nyuam no tib pab tawv tawv xwb. Sawv daws tuaj li no yeej tsis pom qab mus pab tau na, rau qhov tias tsaus ntuj lawm thiab ces ploj hauv lawm thiab ces kab hais tias ntshe yog tsaus ntuj tag kis mas ntshe thiaj tuaj pab tau xwb na, pab tau los ntshe nws tsis zoo lawm. Tu siab kawg nkaus cov phooj ywg sawv daws. Chim no ces tsaus ntuj ces tsis pom qab ua li cas li na. Poob kiag rau ntawm lub nkoj ntawd sab nrad kiag qhov tob zog me me nraj hav no na. Txaus txhawj thiab txaus ntshai tiag tiag na. Li no na, cov neeg tuaj saib tab sis tuaj pab tsis tau. Vim rau tias tsaus ntuj thiab cov no los tsis muaj cov txawj dej thiab. Ces saib li no xwb na, phooj ywg sawv daws na.